Hello, insung mite, tunin jong thilha thusim khat ana ngaikhom kit u hite. Hiche thusim hi ahile, masanga bang thil chu ana hin, eihon jong lunglut tah a ana ngaikhom kit diuvin ikitem uve. Chule thusim isei khel, isei val u aum le, insung mite a kon kingaidam to u hite. Keiman kahet khamkham le, athi nilhah a kaloi mi thum toh kathilto ana ngaikhom kit diuvin kahin tem uve. Akum le alha ho hin seida tange. Masang lai jep ahin kakhosung uva gollhang khat hi ana umin, ama hi vangset umtah a chun aneo a pat apenpi chu akhut le akeng dei banga amangcha thei pon. Hijeh chun ama hi ganhing, gancha banga akhut le kenga keng li a ana vah chu ana hi in ahi. Ama hi mi kitup tah khat le mi phatah khat jong chu ahin. Khosunga dinga chapang hihen lang, koi popo hijongle, akivop khompi theilou, akihoudapi theilou aumpon. Mi jouse chu alhat thei banga alhat khompi jin, chapang ho jong ama chu angai lheh jing jing un ahi. Hitichun, phat le nikho achal banga hin, ama hin khosunga nungah gollhang ho akimanchahna ho a jong akimangcha jin. Ama hinkho mandan hi lungset aum lheh jingin ahi. Alangkhat a ama hin khosunga nungah ho adei jongle nungah hon ama hi chat theilou kitile, akhut le kenga vah natong beh theilou ahijeh chun, khosunga nungah ho adei hon jong adei ji pon. Hijeh chun, genthei tah a hinkho chu ahin mangto peh in ahi. Phat le nikho achal banga hin, ama jong Pathen langa kipe mi khat le Pathen hougut tah mi ahijeh in, khosung mipite kinepna khat chu ana hi in ahi. Ama hin phat cheh ahin, chapang ho kikhop khomna a jong akikhom jin, chapang ho lamkai a jong ana pang jin ahile, khosung mipite ngaisang khat jong ana hin, hinla, phat le nikho achal banga hin, ama hi Pathen thu, chule thil dang dang a jong kimangcha ahijeh in, ama hin hou langa jong ana lunglut mi khat ahijeh in, ama hi gammang sunga an ngol taonan achangseh a ana kondoh jin, hapta khat cheng hi khosunga kile louva gammang sunga avaitham jin ahi. Ama avaitham ji hi hapta khat alhin jou ni ahiloule, ni gup alhin ni jou le khosunga ahung kinungle jin. Hitichun, phat le nikho achal banga hin, ama jong gammang sunga an ngol taova, hapta khat cheng ana vaikondoh jiji ahin, khosunga chapang hon jong ama nung hi ajui nom un. Nikhat hi aman jong chapang ho lamkaina in ana puiyin, gammang sunga an ngol taona din ana kalsong un ahile, gammang sung aphah uva hin, ama hi achagan dan dan atepi ding ahepouvin, khosunga ajui hon adel pha le apha jou ana um ji pouvin, ni thum ni ni tabang an ngol taona amang ji un, ama ahung kile phat le anungjui ho jong ahung kile ji un. Hitichun, phat le nikho achal bangin ama jong akimanchah ngai bangin hinkho ahin mangto peh in, ama hi tangdeh louva chun gammang sunga hapta khat cheng cheng hi aga um jin, khosung ahung kile jin. Hitichun, jan khat hi ama jong khosung mipite a imut thip nung, jan sot nung ahin, a insung mite a imut lhah jouvin, ama hi ipi jeh hitam, akingaiset jeh ham, akigelset jeh ham, gammang sunga kon ahung kile ni jan ahin, chemkhat hi ana kilahdoh in, ama le ama alol chu ana kiat tan ahi. Akiat jou, apum chenga akisehna a kon a insung miten kho ahin he un, agave un ahile, ama chu alol ana kiatna lol a kon thisan phabep pi avat lhah a chu amu phat un, Amaho jong akichatna toh alungdonna toh ahile, apehpeh na chun a insung mite in aboipi un ahile, ama chu nidang toh bang louvin atha ahat lheh jingin, chule apao jongle a-o chu athop thop ma um bangin, asunga apanpi a um banga chun a-o chu apei thep thop in, alol jong akiatna chu alet val jeh ahin, alol hom jong ana kiat hom pai pai in ahi. Hiti chun, jingkho abah lhah jou hin, khosung mipi ahe jouse, mi akikhom soh kei un. Hitobang dinmun atoh jeng chu agel un ahile, mi phabep pi chun, ama le ama kingaiseh a, ama le ama alol hi kiat hi dinga agingmo un, abangin, ama hi Pathen hemi tah khat ahi jeh in, gam a achena a kon lhepna akijosah a, ahilouleh agam neite a kon lhepna hi do jou louva, lhepna a lhalut kha ahi jeh a, asunga pancha uva, ama le ama alunggel hi suhngolpi uva, alol hi kiat kha hi dinga agingmo un. Mi konkhat chun alungsunga lhasetna khat nei a, chule khosunga adei jousen, ama hi midang banga lhinna khat tahsa langa anei lou jeh in, akingaiset jeh ham tin jong ana gel un. Mi jouse lunggel chu ajat chom cheh in ahi. Hiche thu akijah a pat in, kei jong kakichan, khosung mipite chu alen lang ho jousen ama chu agave jeh un ahile, ama hi asunga apanpi um bangin atha ahat lheh jengin, athahatna bana chun ama hin insung dalha a gamsung jot ding bou agel jin. Hitia aum chu khosung mipiten ahet phat un, gollhang mi phabep pi kikou khom un, gollhang hon jong ama chu lhaso louna din matna, ama hi khaova hen ding ahin gel un. Khosunga gollhang mi phabep pi chu kitho khom un, ama chu atu un ahile, atu jou mong mong pouvin. Mi 20 tobang akitho uva, ama chu amat toh khaova hin ahin hen be un ahile, ahenna chutoh ama hi akitom jingin, abang le alol a kona chun alol chunga alol hom jong akimu pai pai in ahi. Mi abang khat in ama hi apao teng, a-o chu athop thop ma, asunga aum bang, chule a-o chu apei the thu jeh chun ama hi athi a, asunga hi ama alhagao hitalouva, lhagao dangin aumpi hi dinga agingmo un. Koi pen in asei chu atah hi ding ham, khosung mipiten jong ahethem thei pouvin, agel u chu achom cheh ahi jeng un ahi. Hiti chun khosung mipiten jong ama hi an nehna ding agam sunga kon ahin sempeh jeh un ahile, agam sunga kon an ahetpeh u chu alol langa ahung kumlhah teng, alol homa kona ahung pot pai pai jeh in, hijeh chun amahon jong alol hom sunga kona an chu akhumpeh jeh un. Ama akhanchah dan le ahin dan khat hi ave un ahile, mipi chun dihthei asah lou jeh un, taodam ho khat hi akou un. Amapa chu ataosah un ahile, ataosah toh kitoh a chun taodampu chu achil ahin chet khum in, hichun taodampun jong ama hi hitin ahin changa vui jeng un, ama hitalouvin apanpi a khat aum hitai, tia aphondoh phat un, khosung mipite le a insung miten agel un, mihem khat ahing changa kivui ding chu ahithei lou jeh in, ama chu ahin jen hamham un, ahinla jan teng, jan sot nung ahin, ama hi akihenna a kon akitom jin, akihenna mun a chun puhthe thua insung chu akitom jin ahi. Hijeh chun gollhang mi phabep pen jong atoupi jeh un, ama hi jan sot nung le a-opi thipthup ma chun thu khat asei jeh in ahinla, alol chu kiat kha ahitah jeh in, asei chu acheng mumal koiman ahethei ji pon. Hitichun ama chu ajen le avetho in hinkho chu ahil mang un ahile, ama aki-at ni jan a pat ni thum alhin ni ahin, jingkah khovah lhah a pat apeng in, an neh jouva kon ahin, khosunga nikho jong khesuh kei in, an neh jouva pat in, kining louva hin khosunga huise ahung lang in, huise anun dan chu nidanga huise nun toh ajat chom in ahi. Sunkim thon ho ahin, ama jong aum hon asei uva kon, ama hi kining louva ahapen a apeng in, huise anun jouva hin, ama jong apen jou toh kitoh in, atahsa akitomna a kon atha ahung lhacham cheh cheh in, phat chomkhat jouva hin aleiset hinkho adalha paipai tan ahi. Ama athi jouva kon khosunga huise anun jong tang louva anung in, ahinla go jong ju lha louvin, hui chu alom a anung lele in ahi. Hiche ni hui nun dan chu khosung mipi koima alungdong lou ka um pouvin ahi. Athi jouva hin khosunga patna tunga avaikon doh hon jong ama thi thu ahin jah phat un, khosung langa ahung kinungle un. Alangkhat a jan ahin khosung mipite sese amaho in langa akikhom khom un. Alangkhat a khosunga minu mipa thilong topi a che dinga lhang akisap phat in, an neh jouva hin kanu le kapan jong kajah ahin, Boi, thilong topi a che ding kahi un, ijemti a nakichat jinga ahile, naloipa te naga um in lang, ahinla thi in langa ahung hih peh un tin asei jou lhon a chun, kanu le kapa jong thilong topi dingin thi in lang chu ajon lhon tan ahi. Hitichun kei jong an neh jouva khosunga jong keiho in lang hi in jong kinai behseh lou, keiho in hitoh kaloipau te in chu themkhat akinai jep in, kachanga ka um ding chu kakichat jeh in, chule ma kaloipa koma kache nom jeh in, kei jong in a chun sangkhol lum kaki-a in, kaloipa te in lang chu kajon paipai tan ahi. Kaloipa te in kalhun jou ahin, kaloi mi ni toh anu le apa ana um chu kamun. Kei jong insunga kalut toh kitoh ahin, kaloipa anu le apa chun, hilai a na um un lang, mun chom a napot hih beh un, chule ijemti a ahile, thi in langa ahung ding ana gel hih un, khosunga gollhang hon najep diu ahi tin, keiho jong kaloipa anu le apa apotdoh jou ahin, insunga ka um un ahile, kaloipa chun, Bai, tujan hi eihon jong tuni a athipa chu nahet nem tin kakidongto un. Ama athi dan chu kakidongto lah lah un. Chule athu kana jah dan ho kasei khom un. Alangkhat a kaloipan jong, ahipoi, eiho jong ichom uva i um thotho u ahin, kanu le kapan apot ding kon a chun, in a kolha ana kihon u bou tin, hiche kolha chu kihon u hitin, nekhom u hitin, kanu le kapa le nanu le napa teu ahung kile masangin, keiho in a gih jeng u hite. Amaho hi hung khovah jong hung khovah maithei u ahin, eiho ichang uva i um diu chu anopmo jeh in, thakhat na gih khom u hite tin, kaloipan ahin sei phat in, khatpa chutoh keini jong kanom lhon in, hitichun kolha kihon dinga bel a chun kolha kahin kihon un, keihon jong meipanga kitun pum a chun thu dang danga kakihoulim un, kolha aneh kal chu kangah lel lheh jeng un ahi. Hitichun jan jong ahung soh cheh cheh in, keihon jong kolha kahon min jou un, kadom lhah un, thakhat na chun kane khom un ahile, kining louva hin khosung sah langa pat huise alom a ahung nungin, in ahin mut chu akileng jap jengin ahi. Hichun keiho jong kakichat thim u toh ahile, polanga bel ho chu poh lah lah a, huise chun ahin semna a kon, kem chunga um ho bel ho chu in noi langa pohthe thu a chun aleng lha lah lah un ahi. Hiche chu kahet het un kaloipan jong, Bai, ajou jep le bel ho khu kaluh khom u hite tin, keihon jong insunga pung kitah a chu kaga ve un ahile, pung 10:30 ana lha a, 11 ana lhin ding kon chu ahi chu kamu phat un, keihon jong kakolha kibutna chu kaneh khom un, kaneh khom jou uva hin, in neipa kaloipa chun, Ahipoi bai, polanga che u hitin, hu in amut lhah ho, bel ho chu galouh khom u hitin, akikoina a gakoi pha u hite, chuti hilou le, amut manga ahile, kanu le kapan eipoh kit inte tin, keiho jong jingkah a kipat electric aumlou jeh chun, inchunga thamei chu kakidet un, keiho jong inchunga kona polanga kapot un, polang kalhun jou un, bel akitah lhahna kin kajahna lang u chu kajon suh un, bel ho chu kahin ve un ahile, anoi langa ana kimut lhah chu kamu phat un, keihon jong khat khat na chun kahin kichoi un, in noi langa hon chunga kon in lang jona kahung kile to un ahile, kei chu anung pena pang kahin, alaiya pangpa chun thamei chu adet jeh in, kei jong amani nung chu ol ol a kahin jui in ahile, hiche pettah a chun kanunga kona hin mi khat kining louva pohthe thu a, akeng li a lamjot banga chun ahung lhai chu kahin jan. Ken jong gancha ahi dem tin kakin bal jeh in, kanung langa kakile nung hei in, kanung chu kaven ahile, kanunga ima ana um pon ahi. Ken jong ima kamu lou phat in, kakichat thim toh ahile, kaloi teni nung chu kino tah a kajui toh kathun. Inchung kalut lhah jou un, ken jong kanunga kona thil gin kajah chu kaloi teni koma sei ding kati le, ajou le kicha lhon ding ham, ahilou le eitahsan lou kha diu ham tin, ima sei lou a chun, kaloi tenin jong, chomkhat tou nalai u hite ahin tin, alangkhat na keiho jong meipang a chun chomkhat katou khom un, vacha kakap thu kakihoulim un ahile, hiche pettah a chun kaloipau te inkotpi chu polanga kon hihen lang, insung langa kon hijongle, thinga apei hong lele na kisem ahin. Hitia katou pet laitah uva chun, inkot akipei lele na chu achamchama ahung kihe in, inkot akikamna ahung ke ahung kajah jah un, keihon jong kave pai un ahile, kavetna toh kitoh ahin, achamchama hung kihe hong chu achamcham in, ama le ama ahung kile he bon kit in ahi. Hichun keihon jong kaloi dang ho hin, keiho hi hilai muna kaum u hi ahet uva, guhthima ahung suh kichat got u ahi dem, mithi janma ahi jeh a tin, kakichat thim u toh ahile, kaloi ho hi dinga kaginmo phat un, keihon jong kaumnauva kona chun, polanga neidai got u jong kahe uve, hung lut uvo katin ahile, chomkhat jou hin, kot akihe hong chu thipchetna ahung um in, chomkhat jou hin, inkotna kona koima polanga jong apotna aumpon, chule inchunga ahung lutna jong aumpon, polanga mi avah gin jong kajah lou phat un, kaloi teni chun, ole iloi ho hi hilou ham ahin ti chun, kathum uva kakive to un, kaki u chu acha soh kei chu ahin, keihon jong kichat um e ti chu seidoh thei louva chomkhat chu katou un ahile, aban chu inkot jong ahung kihe hong lou phat in, kakichat nau chu ol ol a ahung padom tan ahi. Kakichat nau ahung phatna toh kitoh a chun, gancha hile kilom tah in, inchah langa kon gancha tabang in thil khat hi keng li a, in ning langa ahung lhai lhah gin chu kahin jah un, inchunga kona kahin jah jah un, kakitun nauva kon thipchetna kakitung lhah un, thil khat ahung lhai lhah gin chu gancha tabanga kahetna toh ahile, keiho jong kicha thim tah a chun kakive to un, katou nauva konin inchunga pung kitah chu kaga ve un ahile, pung 11 le makhai chu ana lhah ding ahitan. Keiho jong meipanga kicha thim tah a katou pet lai tah un, thil khat ahung lhai lha chun, in ning aphah phah a chun, in ning a chun ol ol a, in noi lang sang jun a, ol ol a chun akum suh in, in noi jot lutna aphah phah ahin, in noi a chun, a-op ma kithol bang ahin, gancha tabang a, in noi a chun ol ol a akithol lut in, akithol kin chu kangai un ahile, mihem khat, in noi a ilut ding phat le, kona lutna thei ahilou teng, i-op ma akithol a, in noi a kilutna, ikhut le keng, i-op ikithol kin ho apoh bang a chun, in noi a kona keihon jong kahin jah un. Hiche gin chu kajah jah un, kaloipan jong keini chu eive un ahile, kakichat thim lhon toh, kamaisu lhon chu kikhel lhon hiding hin, kaloipan jong, ahipoi bai, kichat angaipoi. Ole in kenga vohcha neite hun, avohcha u hi alhasu khat u hidem tin, eihon jong igavet diu ham ahin ti chun, kaloi khat pa chun, angaipoi, vohcha hile, aham kin jong kija ding ahin, hiponte ahin ti chun, kaloipa chun, hiteitei ding ahi, ipi chu eiho le eiho kisucha pou hite tin, kaloipan jong, cheu kave hite ahin ti phat in, kaloi khat pa chun, kei kanom ding ahi ahin tin, alangkhat na kaloipan jong kei chu eihin ven, bai, einin kave hite ati banga, amaisu le aumdan kahin mu phat na chun, kei jong, kaloipa koma chun che, einin kave hite tin, kaloipan jong, in chunga table chunga thaomei kikoi chu kahin kimat lhon in, kaloipa koma chun, ana toutou jing u tin, keinin jong, in kot chu kahong lhon in, ol ol a, in ning lang chu kajon suh lhon tan ahi. Hiti chun, in ning lang ol ol a kajot suh lhon pet na hin, kaloipan jong, bai, thipbeh bu a hung suh u. Gancha ahile kihen tin, vohcha ahi jongle kihen tin, in noi a um a khu ipi mong mong ham tin, keini jong, ol ol a chun kakum suh hohoi lhon in, in ning a pat, in noi a asung lutna ding kaphah lhon toh kitoh a chun, gangchel a keinin jong, thaomei chu kaheh sang lhon in, in noi chu avet toh katho lhon in, thaomei chu kavah lhon in ahile, kavet lhon toh kitoh ahin, in noi a thil gin, mi kithol poh gin tabang kajah lhon na a kon, kitoh chetna chun, mi khat hi vom le lutna, in noi a akithol a, in ning khat langa akithol doh got chu kamu mu lhon in, keini jong kakichat lhon toh ahile, kadin lhon na a kon, in chung lang jon a kino tah a kahung lhai toh katho lhon in, in chung kalut lhah lhon jou ahin, kaloipa chun, in ning khat lang chu ana vetna, kicha thim tah a ana tou chu kamu lhon ahin, kaloipa toh chun, bai, ipi navetna hibanga chu, kicha tah a natou ham, tin kadong lhon tan ahile, aman jong, keini umna lang chu ahin ven, tutu a thaomei nahin kidet lhon a, in noi a pat nahung potdoh ding kon lhon a chu, igal lhon langa, in ning khat langa khu koi ham ahung doh paipai chu, ama chu, gancha banga avah e ahin tin, hichun keinin jong, kathilmu lhon chu sei ding la, keini sanga ama akichat joh jeh in, keinin jong, seidoh lhon louva chun, kaloipa koma, paopoh tahih o kati toh kitoh lhon a chun, kaloipan aseina lang, in noi a kamu lhon a, in kal langa akithol doh na langa kon a chun, mi khat, in ning a ol ol a ahung vah phei gin chu kahin ja kit un. Keiho jong paopoh ngam louva, kakivet to uva, bang ning lang kavet jing lai tah un, bang ning a kon, keng khonung gin kajah u chu ahung thip chet in, mi khat alol kia na, ahusan gin chu, in ning a kon a kahin ja un, ahai chu ache vilvul in, keiho jong, kakichat jeh uva chun, khatcha chu achat lo ngam le, a-u poh ngam chu ka um pouvin ahi. Hiti chun, Chomkhat jouva hin Haigin chu kaha jah cheh cheh un. Haigin jong ol ol a chun bang ninga kon kajah lhon nauva kon ahai husan chu ol ol a athip cheh cheh in, ol ol a chun amang tan ahi. Ahai husan gin athip chet jouva hin keiho jong kakichat nau chu ahung pha dom dom in, kaloipa uvin jong hiche kom mun hi dalhau hitin, mun dang in joh a che tau hite, achuti louleh iboi cheh cheh diu ahi ahin tin, keiho jong kaumnau chu thil gin ho athip chet phat in apha pha hitam tia kagel lai tah un. Achaina pen a chun inkot akiheh bun lele na chu ol ol a ahung khe in, akiheh gin kajah jah un, keihon jong kave pai un ahile, inkot akiheh hong na le akipei bon na chu ol ol a ahung kiheh hong chu kamu mu un. Kakichat val jeh un, keiho jong achat changam chu kaum kit tapouvin ahi. Hichun kaloipan jong kanu le kapa ahung kile teng, thil umdan seipeh u hitin, eihon jong ka in noi dalha tau hite ahin ti toh kitoh u chun, kaloi khat pa uvin jong keiho in langa lhaisuh tau hite, kanu neo jong um ding ahin, hilang joh a chun che tau hite ahin ti toh kitoh in keiho jong insunga pat kakichat u toh ahile, kot lang chu kakidel teh un. Kot chu kahon doh jou un, kaloipa in neipan jong inkot chu kiche sasan anung pen a ahin bon in, keiho jong kaloi khat pau te in leng chu kakidel teh tauvin ahi. Hiti chun kaloi khat pau te in kalhai lhung lhung uva chun insunga naocha ana kap in, kaloipau ana neo uvin, naosen ana imutsah got na, naosen jong imu louva ana kap chu kamu phat un, insunga bang lhanga kakitung kol un, kicha tah a chun kaum un ahile, kaloipau ana neo chun, ipi ti ni u ham, ipi dinga chubanga chu kino thethu a insunga nung lhailut na ham tin eihin doh uva chun, keiho chu apao sangam kaum vah pouvin. Chomkhat jouva chun kaloipau chun a in uva kaum pet nauva kathilto ho chu kaloi khat pau ana neo koma chun ahin sei tan ahile, aman jong hiche thu ajah jah a chun keiho jah ahin, huise ahung nuna kon naosen ahung kingkhang in, aban chu lhepbe thei louva akap kap jenge, napa neo hila thilong topi a ache toh ahile, kachangseh a kaum jeh in, naosen hi iti imutsah ding kati vangin eimu thei mong mong poi tin, keihon jong insunga mei chu kicha sasan kati un. Kaloipau ana neo uvin jong mei kati jouva hin, meipang a chun naosen chu alhim tan ahile, naosen jong imu thei louva akap chu ahung thip cheh cheh in, ol ol a chun naosen jong a imu lhan, a imu lhah jouva hin, kaloipau ana neo chun kathusei u atahsan lou jeh in, keiho koma chun atah nasei u ham ahin tin, keiho jong kicha pumpum a atah ahi dan chu kasei phat un, aman jong, ipi hile, na in u chu vailhahna ahung nei kha ahin ti, masanga ama adam laiya na in uva hung ha hung ahin, hijeh a chu ati nunga jong achaina dinga lhahna ahung nei jong hin tin, kicha hih un, ima tipon ti tin, keiho chu eilhamon un. Kaloipau ana neo toh meipanga katou khom un, a imu ngapcha kaum lou jeh un, jan chu kahah khovah paipai tauvin ahi. Alangkhat na jing nikho ahin, matah a chun kanu le kapa le kaloipa anu le apa le kaloi khat pau anu le apa ho jong ahung kile un. Keihon jong jan nilhah a kathilto chu kaseipeh un ahile, amahon jong kidang asah un. Chule ama dinga adam laiya ahung ha hung na pen ahi jeh a, lhahna jong anei hi dingin mi phabep pi chun agel un, ahinla jan nilhah a thilsoh kidang pen le mi akihoulim nauva chun, jan nilhah a hui anuna pat naosen imu thei louva pung 12 chan gei ahah dan u le Aka dan a chu mi phabep pen asei un. Alungtong lou chu koima aum pouvin ahi. Alangkhat na hiche nikho a chun jingkah an neh jouva lenkhom abol uva, thilong avoidoh gei chan diu hi huise anung jingin ahi. Ahinla, athilong avoidoh jouva kon huise alan le thil umdan jouse athipchet banga chun akihen. Hui jong athipchet phat in umdan le kimanchah dan chu anom lheh jengin ahi. Hiche nikho a pat a chun a inneite chun thil khat khat hi kichatna anei jeh un ahinla, amaho chun seidoh ding ima mi koma ana nei pon ahinla, inneite kihoulimna a kon a insung mi dang hon ana chah nauvin, insunga athipa akihenna a kon janseh le athi masanga akihenna mun a chun akitom kit ho hi a imut lhah teng leu ana jah ji dan u asei un ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit u hite, nabonun mangpha.